Siendo prohibido el vendida y uso de mga reventador na ciudad de Zamboanga, ta suhiri el Departamento de Salud con el gobierno local para conducir lang un fireworks display. En esta manera tiene cosa mira y aumenta na alegría na encuentro con el Año Nuevo. Fuera na ciudad, ta suhiri también el DOH incluido con otros mga LGU na región para copia semejantes actividad na Año Nuevo. El di aton abiso is, el di aton suggestion siguro is, si kere gayod man fireworks, asiya lang siguro na un lugar lang. El di aton mga local government officials, el di aton mga local chief executives, el mamo man man gather kun ang mga ase aktibidad the night before or the day before Christmas or New Year para ase fireworks display na un safe lugar. A según el Bureau of Fire Protection, grande ayuda el firecracker ban para evitar incidente de quema relatado na uso de reventador este diciembre. Pero hindi según ta esta campante el BFP, siendo tiene el posibilidad tiene quien hace entra mga reventador na ciudad sale na otro lugar y provincia. Este siendo no hay pa implementa firecracker ban na otro lugar na rehiyon. There might be our constituents might be buying from other localities, municipalities nearby, kabaraki sila usa. So my concern is it might cause fire. So dapat responsible el mga tao sa kuneste, especially the parents, should also remind their children. Si tao sa man ansina, it should be away from mga hazardous structures like nipa huts, mga on the mga structures alin na kwan. Tasuhiri si Chacon mga otoridad concerne para intensificar el bisyada na mga entry points del ciudad. Debe también según guía mga mayores con mga bata para desaleja con estos na uso de reventador. Según el BFP, siendo librao el ciudad na uso de reventador, tabisya sila aura con mga incidente de quema, posible sucede tiene que hacer na problema electrical. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.